Buenas compañeros, acá probando el Pegaso 4 manos. Como lo ven está bien bueno. Si encuentro el link de descarga se los dejaré en la descripción. El mapa es el mapa Caldas Almace. El link del mapa no se los puedo pasar ya que solo es para los que están suscritos al canal de él y que están en el grupo que creó él. Entonces, si algo lo buscan en YouTube y hablan con él.
el mapa tiene un pequeño error en los policías, ya que están muy altos, pero para la próxima actualización ya vendrán organizados, según dijo Almasi. Bueno amigos, eso fue una pequeña muestra del mapa. No se los puedo mostrar todo porque ya sería muy largo el video, pero en YouTube lo pueden encontrar como mapa de Caldas. Como dije, el mapa no se los puedo pasar y los créditos del mapa son de Almase y el carro es de John Parra. Espero les haya gustado y buscaré el link para dejárselos en la descripción. Hasta luego amigos.